Horasma dihita saluhukna. Jumolo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siyan saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Dongas saha porsyaon di bagasan Tuhata Yesus. Hata ni Tuhata nagai beturpuk jamita minggu dihita di bagasan tikion. Tersurat do di Lukas sada ayat 46b 155. Hujaha majo isini turpuki tutongatungata. Laos tepeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Dipatibul rohaku do Tuhani. Maria iya do tordikku mida debata si pelua au. Ai ditatap do haitehon nina posonaon. Perhatuau maau olak nion mersudut-sudut. Ai hebel gaud do dibahen pergugui tuau. Nabadia do guarnai. Ai mersudut-sudut do asin rohana. Mida akan nama kabiari ibana. Hagugod do diulah tangan nai. Dipasyarakod do akan nagijang marroha. Akan nagugui dipaijur do sian habang sanasida. Dipabaki do akan namekmet. Nadenggan dipasuk sukibana tu akan namale. Jala akan nalubian hian rumardo dipalaho. Dipaininu do Israel na posonai. Marningot asin rohanai. Mangihuton baga-bagana na tuaka oputa si Abraham. Dohot tu peparanna saliling-lilingna. Ima saakna. Dongas saha porsyaon di bagasan Tuhata Yesus. Topik ni mingguta di tikion ima. Maria iya do tordiku mida debata. Hatiku bergembira karena Allah. Molo sinukun noeng tuhita. Ahado na jut mabak kita Maria iya. Manang marlas niroha mida debata. Totu meragam alus nabui dohonot tatusi. Adong do halak na Maria iya tordina ala seorang gelengna. Manang ala seorang pahopuna. Na asing macelas dorohana ala nung ngadapotak kerejo ibana. Manang gabi aparatur sipil negara ibana. Adong dotong na Maria iya ala naik gajina. Na asing Maria iya do tordina ala nunga naik level sude anak konna sian napa subulung gabi ama manang gabi ina alias nunga sude anak konna marrumah tangga. Adong do muse na Maria iya tordina ala berkembang usahana. Ala martabba kubus sawitna. Ala martabba jabuna. Ala terkabul angan-anganna. Jala macca gudang nai dope. Na sohaguarak kita. Nabui mabay sasahalak. Maria iya tordina. Hatinya bergembira. Dongan saha persyaon. Si Maria pe di bagasa trupukon. Maria iya do nak tordina. Hatinya bergembira. Alaniaha ubain Maria iya tordini si Maria. Alanunga ditatap debata haetehon ni ibana. Sebab Tuhan telah memperhatikan kerendahan hambanya. Didok naking ditrupukod di ayat 47 sahatu 40 walui. Maria iya do tordikku mida debata si pelua au. Ai ditatap do haitehon ni naposonaon. Perhatuau maau olak nion mersudut-sudut. Hatiku bergembira karena Allah juru selamatku. Sebab ia telah memperhatikan kerendahan hambanya. Sesungguhnya
mulai dari sekarang, segala keturunan akan menyebut aku berbahagia. Donga sa porsiaon, ia konteks ni turpuk jami tahun, masa do ditiki parjupangan ni si Maria dohot si Elizabeth si solhok nai. Dong di pabua suru-suruan Gabriel, nanaing patupau ni debatama halongangan, marhite nanaik tubuh Yesus yan si Maria. Borhak ma si Maria majupangi si Elizabeth, lahu pabuahun baritai. Di parjupangani, digohi tod di perbadia ma si Elizabeth. Dungi didok ibana ma tu si Maria. Songun nabui tajahan kaning di ayat 42 dohot 45. Didok songonon. Dapotan pasu-pasu doho di tonga-tonga niya kaina. Dapotan pasu-pasu do napi narorok mi. Mertua maho ala dihapor siai ho. Ikut tulus natinonahon ni Tuhan itu ho. Diberkatilah engkau di antara semua perempuan, dan diberkatilah buah rahimmu. Dan berbahagialah ia yang telah percaya, sebab apa yang dikatakan kepadanya dari Tuhan akan terlaksana. Ima didoksi Elizabeth tu si Maria. Lasmat tong rohani si Maria mabege hatani si Elizabeth. Alani lasnya rohana gabi diedehonibana ma berita halongangan naung biniginai sian suru-suruan ni debata. Ima na jupa kita di Turpukon. Jala somal lo Turpukon di Guari Magnificat. Manang nyanyian pujian Maria. Marhite eddenai di hati dakko si Maria do asin rohani debata naung manatap haitehonna. Songoni naung manatap haitehon ni si solhokna si Elizabeth. Ay nahol hiado si Elizabeth do nga saripe ni si Zakariasi. Alay diturpukon. Tongon gabi-gabiado si Elizabeth. Mengandung seorang anak yang kelak diberi nama Yohanes. Songonima edde puji-pujian ni si Mariai. Pabotohon las nyerohana. Maria iya do todina mida di bata. Alanunga ditatap haitehonna. Tuhan telah meninggikan dia yang sebelumnya dianggap rendah dan tidak diperhitungkan oleh sekitarnya. Tetapi Tuhan memperhatikannya. Dongan saha porsiaon, di minggu Advent patuluhonon, di patugu doha porsiaota. Di papos nang rohata, pabuadak kola si Maria doho si Elizabeth na ditatap debata. Alay hita saluhu nape doho do ditatap Tuhani. Ido ubain naro tuhatta Jesus tu portibion. Sian holong dohot asin rohana. Ditatap do ngulutta. Ditatap do akka perdangolata. Ditatap do akka haite hottai. Asa ganup na porsia di Tuhani unang gabi larut di bagasan akka si taononna. Unang gabi madabu tu bagasa pedilian. Alai asa saluhutna taruli di akka baga-bagalas nyeroha dohot hanguluan nasihat Tuhani. Di baheni songod dia pe nuaing pardangolan na songgok di bagasang ngulum, manak pe yalan niya kasi pikiran na patubu arsak, manak pe alamangay parsahiton, marukil ala ni hapuguson, mengalami kegagalan niaka sita-sita, dohot akka pardangolan na asingi. Manak songod dia pe ingok ma, dohot dongulum ditatap Tuhani. Asa parsidohot taruli diaka dengan basa, dohot haluaon na pinaradinay.
Tuhan peduli memperhatikan dan menolongmu agar beroleh keselamatan. Alani i dos songo si Mariai hitape patut do Mariai todita tu debata. Ai doho do hita ditatap debata. Jala ditatap pe hita dada alani naung sempurna nguluta di jolo ni Tuhani. Justru diakka hagaliota dohot di ketidak sempurna atai do hita ditatap merhite asin rohani Tuhan. Alani i lasma rohatta Maria ia matodita tu debata. Donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus. Ala itu tu rikok dotong bukti honota babua na Maria ia todita tu debata. Molo diturpukon na king tabigido di doksi Maria. Dipatibul rohakku do Tuhani. Jiwaku memuliakan Tuhan. Asalau songoni manak kita pe. Tada nina Maria ia todita tu debata. Dapatibul matuhattai. Buacarana salah satu dalanna ima marhite narade mangulahon persuruan ni Tuhani. Manang rade pasauton tahi doho lomone rohani Tuhani. Songos si Mariai adik pedang marhasohotan do ibana ditikii. Alai rade do ibana mangulahok kata ni suruh-suruan ni debata. Ima gabe inani Yesus. Asa tulus sakap ni debata lahu paluaho portibion lumobi paluahon akan aporsia di Tuhani. Na mangihut tada nina Maria ia todita tu debata. Tapatibul matuhattai marhiti aka ulau nadenggan maradopo dongata jolma. Baik di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, doh di tonga-tonga ni kaparsaurata no bidang dope. Jala tapatu pamai di bagasa biar mida debata. Ai marsuduk-suduk do asin rohani debata mida aka nama kabiari ibana. Rahmatnya turun-temurun atas orang yang takut akan dia. Songon nata begina king di ayat 50. Atong Maria ia matodita manomonomu haroro ni si paluai di natapes tahun marhite natal dohot di nama nagam haroro naimuse. Ainunga ditatap haitehon nihita akan aporsia di Tuhani. Sebab Tuhan telah memperhatikan kerendahan setiap orang yang percaya kepadanya. Selamat Advent madihita. Amin. Martangi yang mahita. Muliate mali Tuhan alasian asin roham nagudangi dohami ditatappo lahu marsaulihon aka dengan dibasam. Urupi mahami pati bulhoko disandok ngudunami. Marhite-hite Yesus Kristus martangi kami. Amin.